Assalamu alaikum jigitler. Osta kamera bor. Elul esi 18 bin luk bin 112 mil probik. 12 mil probik. Kulkni pasalon jagdayi. Salondar qat las emas, aman. Kul ta kavinin aldından törtilgen, артынан да бар. Карамат особо кат мен берип көз. Энди жемчик болгон соң жанып турат бул. Эңме жок. Тайван алдары Тайван менен жыйналган. Капот Тайван. Капот Тайван. Под капот жағдайы. Ланжерон сол. Защиткасы сол. Защиткасы жоқ. Сыбырлап тұр бұл. Жаман емес ғой. Бағасы сұраймыз. Астына жаза кетейін. Бұл десе белый жемчик. Осындай біз вертолетпен, өзіміз люкпен хабарласамыз, қызықтырсақ.